Baika lúc này rồi গাড়ি বকো কি বাইকা কো ধরো নই মান নাই এবং নোটাতে ভোট করেছে পঞ্চগ্রহণ বিজেপির গাড়ি বকো কি বাইকা এই গম গ্লাস করি খা যতন বকো কি বাইকা বিজেপি ni গুন্ডার গাড়ি Tabo sini borok bisingo gari dai tonglayo gari kabama bokok kijaka sini tipramo thani gari bokok kijak baika tiko nai tongdi bayarok BJP ro gari bokok kibaika tipramo thani joto gari tipramo thani gari bokok kibaika তাই বড় বিকট সামনে কাজ হয় ওই কি রে বিজেপি র গাড়ি বহক কি বাইকা নাই তন্দে যত নগর খরচ খাইব না যে তংনে ইক যতন ও নাংলাই যাক এই সাইমান নাই Kabang ma borok BJP rok gari bohok ki baika ego tabo gari bohok ki baika nai tong de kabang neta hote buku sang nek thane ke ki promo ta buka dinti ekam kan abang sing Ôi chị em này không ra gì cái đi. Gari pura bohok ki baika. Ego norok nai mana na. Ti pramo thani gari kai besut bohok jaka. Honok nai live nai jong de. Gari bokok kijak baika tine sini joto result khanana phaine ro nai nai di iko ogo omaro joton bokok jak kaya tai benuk nai Oma gari bokok jak baika iko gari bokok jak baika gari bokok joton gari bokok ki baika BJP ni gunda ro gari bokok ki baika BJP ni gunda ro gari bokok ki baika BJP ni gunda ro pura gari bokok ki baika live nai tong di tai bo or nang lai nai jora sini belai hamya o nang lai tong khai ang ho sa ka ho nang lai tong kha o nang lai tong kha iko mo marang kha nai nei di orang bokok jak kha na bokok jak na BJP ni gundarok gari joton bokok ki baika ti brahma thani nai nei di iko nunggu man nai pra kri khai ko
Iko pura kerika. Pura iko bising ro glass mang. Mungkin mana iko. Kerika. Ketan bako jabaika. Bisa unang lai tongko. Bisa unang lai tongko. Live no share khade. Share khade. Joto mansa jorote share khade. Part share khade. Joto tipramothani warriors rock. Ela tongna bagai. Dara kai bose gari ro bokho jaka. Kabama gari to bokho jak nuka. Kabama borok phai bari sok kelang thango. Lama ka suwai sini tipramothon gari ni je ajarana joton sobai dibakai BJP ni gunda bahini ro khayoi. Amon bagai tak sini tipramothoni warriors sok joton soli jak. Amon ka sini joton ta ho undongo. O asam agortala rutono. Sing sini tipramothoni gari bokho jama ka sing belai kita tum bhaja. Boror gole du khoda manka. Borok phaito duku mamai kana masa masa ka dira ka duku ka. Acha. Dah. Dam bagai. Dah. Kabang gari bokho iko nai di. Iko bhai arok. Na khukte bukuk song one chok de. Sini do pharok one chok de haise. BJP khalai nai. Sini joto wansa joto tiprasa amsuke borok no hoire ni phanangka naisigi nai di. Nok nai naisigi nai di. Naisigi nai di. सबका साथ सबका विकास तिनीनो जतनो नुखा नाइ नाइ दि गारी कबांगमा बखकजाक गारी जतनो बखकजाक तिप्रामथानि जतनो गारी बखकजाक